Pintu. Ah, sasa ngang ma. Indah. Silis ma pintu. Ah, laden nageng kang ma. Antanyo lo kaden dia. Dak itu do pintu. Silis. Sajak sanjo ke patang nyobai. Dak balik-balik sampai kini. Ah, gara-gara pono. Dentangan gigiang beko. Belum tahu si Adela. Kini dalam waktu 7 jam ndak tabokan silis dan jajan anyang. Ya pintu. Dan balikan este bak sarato bakso. Tiba di rumah bini dan indah ado. Rupanya lapai di Sanjo Rayong. Kamaka dicari. WA inyo ndak online pulo. Antakarano dan Aryaknya kapatang. Dek kilo batik tok bajoget bagoyang. Sampai indah tantu anak tati lantang. Kapalo balatui bunyinya kareh balangkang. Dan cari inyo ka Ilya kamu dia aye gigi den sampai manitia nitia. Dan tanya ka urang indah adonan nampak. Dan imbau namo kau sampai dengan lah mutakaya. Siang dan bamanuang malam lalok di lapi. De ulah bini den indah babaliak-baliak. Dan tunggu di laman sampai kulit dan masih nampak jauh lalu nan tabayang mungko adik. Dan pai ka dukun dan cuba mananyokan. Katonyo si dukun dibawa orang bunian. Gara-gara inyo buat konten sembarangan. Nyobae bago yang dibawa batang durian. Nampak bini dan silis. Nampak iblis balik kok. Bini den, silis. Bini yang long tanya dan cari bini den lo kok mah. Karabang tadu. Sasek tanyo dan tu. Wah kesiang, surang-surang. Iya serang-serang wak mencari. Dan balikan este bak sarato bakso. Tiba di rumah bini dan indah ado. Rupanya lapai di Sanjo Rayong. Kamaka dicari. WA inyo ndak online pulo. Antakarano dan Aryaknya kapatang. Dek kilo batik tok bajoget bagoyang. Sampai indah tantu anak tati lantang. Kapalo balatui bunyinya kareh balangkang. Dan cari inyo ka Ilya kamu dia aye gigi den sampai manitia nitia. Dan tanya ka urang indah adonan nampak. Dan imbau namo kau sampai dengan